Uso risk. Se ver tú que son. Samasugune. Joo. Isegi väiksem natuke. Isegi suhtu väiksemist. Ilus. Ilus kala. Nii, mõõdame siis selle poisi ära. Kahjuks täna GoProd mul kaasas ei ole, sest ta mälu on täis. Aga sellegi poolest saime ilus augi elus söödaga. Ja pikkust on tal suur ell on 50 senti, ei 50,5. Ja väikel on 44. Super, ma arvan, et see mingi kilone kala on. Kilone on ta kindlasti. Ja kilo on nada. Selline. Ilus. Panni saab naerma. Jääb see kalake siis tagasi. See on ainuke särge.